Tere korvpallisõbrad! Basket TV üritab teile taaskord meelehead teha ning pakub võimalust piiluda Riia Vefi ja BC Kalev Cramo Eurokapi mängu telgitagustesse. Kes vähegi mängu vastu huvi tundsid, need teavad, et Cramo kaotas võõrsil Läti meistrile 67-78. Ent need on pelgalt kuivad numbrid, millele meie üritame värvilise pildi ja vahetute kommentaaridega rohkelt vürtsi lisada. Teiste hulgas saab sõna Armaž Keele agent, kes ei paljasta küll suuri saladusi, kuid ometi lisab lätlase lahkumisloole huvitavaid detaile. We need all five players to play a good game if we wanna win. If no, somebody is not playing, we are screwed. Et säilitada eurosarjas mingigi võimalus edasipääsuks, tuli BC Kalev Cramol eelmise nädala suurepärast võiduseeriat jätkata. Kõrvalt vaatajatel kerge nõuda, asja sees olijatel raske teha. Kui kahtlusteta, Cramo läks kohtumisele võidumõtetega, mis sest, et pärast mälestusväärset võitu kaasine Unix üle, saadi Armaž Keele lahkumise näol tuntav tagasilöök. Meeskonna peatreener Alar Varrak usaldas Vefi vastu algviisikusse Devin Gibsoni, Rain Veedemani, Indrek Ajupanga, Frank Elegari ning Bamba Fooli ja selgitab, miks nii. No esiteks oli üks sunnitud vahetus, et viimast mängud on kõik Keele alustanud, meil lihtsalt ei olnud teda. Teine asja oli see, et meil oli mängijad, keda me tahtsime, et oleks väljakul, kui teatud mängijad vastastel on väljakul. Ja meil oli tussiruum, no juba eile videokoosolekul, täna videokoosolekul, kui alustab see, alustab Pambaga, alustab too, alustab Laat. Et see oli nagu paigas, tagaliin oli juba eelnevalt paigas, olenemata nendest oli paigas, et tuleb Gibson, Veidemann ja Kajupank, et pikkadega oli jah nii, et kas Moldovanu või, no Franki koht oli kindel, et kas Moldovanu või Bamba. No, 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 referee, he had the ball, he was controlling the ball, but he didn't control the ball. Riga has the ball. How we can make backcourt violation? They had the ball. Kohtumise algus polnud kiita. Kaitse toimis end rünnakutel lasti läbi lubamatult palju praaki. Kaotusnumbrid kasvasid maksimaalselt 8 punkti peale. Varrak kandis esimesel veerandajal mänguaega 8 mehele, neist eraldi esile tõstmist ei väärinud keegi. Teise veerandaja keskel sattus meeldivalt hoogu Veidemann, kelle 7 järjestikust punkti tõi tabloole viiginumbrid 22-22. Ent siis tuli ebaõnnestunud vahetus. Vlad Moldovjanu asemel mängu sekkunud Kristjan Kitsing ei olnud lahinguks valmis. Lõpuks 18 punktiga ülevälja meheks kerkinud Kenan Bajramovic võttis Kitsingu mitmel korral ette ning Vef tegi vahespurdi 9-0. Bosnia koondislane sai just nendel hetkedel kätte mängu kindluse. Poole lõpuks õnnestus Kalevil üks punkt tagasi mängida, aga Vef kontrollis asjade kulgu üsna kindlalt. Viska nüüd! Kurat, Kristjan, ole valmis! Kristjan, mängi vea piiril! Kristjan, rahu. Sa oled meil kaks vilaselt kaks korda korvialt ära panna. Küsimus ei olegi sellist rünnakus. Okei, ma maan siin, vaad polegi see rünnak. Sa oled kaks korda low postist järjest ära panna. Meil on kaks meeskondlikku vigana. You know, I think the biggest thing for us was we had 10 turnovers in the first half, and when you turn the ball over that much, you know, that's kind of 10 turnovers is a number you look for from a whole game. So to do it in 20 minutes is it's kind of tough to come back from. Take care of the ball, we have a better chance, we get more shots, and they don't get fast break points. You know, they had, you know, 3-on-1s and, you know, 2-on-1s, and, you know, those are easy buckets. So if we give them easy buckets, and it's hard to come back from that because we have to work so hard to get our points on the other end. You are the point guard. You have to get it. Frank doesn't want to give you a pass like this if you stand. Sprint, sprint, takes a ball. Miks sa Bamba poole lähed, Veide? Üheks mängib niimoodi, et te lasema katesse minna. Ma olen backdoori peale siis. Sul on traffic seal. Aga seal pool pole ju kedagi. Tunne. Aga siis, kui sina palli saad? Siis ma peaks tegelikult üles tulema. Nii, aga sul on Tanel ja Bamba all, sul pole ruumi sinna backdoori minna. Ehkki teise poole algus midagi head ei tõotanud, tulid kalevlased kolmanda veerandaja lõpuks mängu tagasi. Korra saadi vahe isegi ühe punkti peale 48-49. Veidemann ja Moldovjanu olid kerkinud 12 punkti peale. Elegaril oli kirjas 9 punkti ja 5 lauapalli. Elu tuli sisse, silm läks särama, kuid pikka pidu kahjuks polnud. Lõpliku paugu Eesti meistriklubi lootustele pani neljanda veerandaja väga halb sissejuhatus. Vef tegi spurdi 15-2 ning rong oli sellega läinud. Kalev punnis küll edasi, kuid kordagi ei tekkinud tunnet, et lätlased annavad mängu käest.
Paksu pahandust tegi meile 20-aastane Jaanis Veržins, kes viskas 17 punkti ning andis 4 resultatiivset söötu. Läinud suvel Tallinnas U20 Euroopa meistrivõistlustel säranud ääremängija pakkus ülekaalukalt oma parima esituse eurosarjas. Прежде всего, ВФ в очень хорошей форме есть, и они обыграли такие команды, от которых мы, которые мы проиграли без вопросов. Я имею в виду и Уникс, и Бандирму, Бандит. И мы ожидали, что будет такая трудная игра. Мы знали, что они будут, так думали перед игрой, что они будут отсекать Ди Брауна от игры. И вроде бы как готовились, но... Täna ei olnud sellist ära nagu viimases kahes mängus, et kui me ikka esimesel poolel juba 10 palli kaotust teeme, siis on nagu väga raske seda rongi nagu peatada. See mäng läks meil käest ära juba põhimõtteliselt, ma arvan, esimese poolaega. Et teine poolaega oli selline päästmine juba, aga nad pidasid vastu. Raske on, jah, loota, et me nüüd igapäevaselt kohe siin uunikseid ja panvite võidame, et taas tahtmata tuleb teatud ära kukkumisi, aga meie ei mänginud kindlasti oma parimat mängu. Et ma ei oskagi mingit hinnat küll panna, aga ega siin väga palju puudu ei jäänud. Me tulime teisel poolel järele ja olime täitsa võrdsed, aga siis sai jõud otsa kahjus. Meil on pühapäeval jälle väga tähtis VTB mäng ees, et kuidas öelda, et toodi maa peale tagasi jälle. Aga ma ei ütle, et keegi oleks kuhugi nüüd pilvedesse tõusnud peale kahte võitu. VEFi ja Kalev Cramo mängu oli koha peal vaatamas ka Armats Keele agent Artur Skalnič. Basket TV õnnestus agendiga mõni sõna juttu ajada. Dela очень хорошо, он сыграл первую игру. Забросил 20 очков, 9 передач, так все в порядке. Когда возникла эта возможность, что Арманс уйдет в другую команду? Ну, где-то неделю назад мы уже начали говорить об этом. И... Да, и это все как-то быстро произошло, и он ушел. И все. Мы договорились с Каловым, они нас поняли, и тут проблем не было. Тренер, который там с ним сейчас работает, он уже знал Арманса некоторое время, и он же интересовался им где-то 2 года назад, так что интерес уже был. We cannot win like this. We need good shots. They go transition and transition. We have got only 2 points from transition. Look over middle shoulder. You had one dribble and white straight away pass. Mängi tavalist üks suunas. Ma ei kuule. Skeele ära minek, et ei tahtnud jõuga kinni hoida. Ütleme nii, et elus püsida selles sarjas oleks pidanud täna võitma ja teil on väga tähtsa mäng ka pühapäeval VTB liigas. Noh, see on meie klubi võlu ja miinus, kui sa hästi mängid ja võistkond ka hästi mängib, siis meil ongi neid raske kinni hoida. Kui me oleks kõik mängud pähe saanud ja kõvasti pähe ka veel, vaevalt, et keegi teda kutsunud oleks. Aga nagu ma ütlesin, meil on teatud mängijad, kes on nõus meile tulema oma turuinnast väiksema rahaga, aga teisest küllest me peame neile pakkuma siis midagi ka vastu. Ja paljud mängijad ju tulevadki siia Eurokappi ja VTBs. Et me mängime neid liigasid, meil palju eelarverist raha läheb puhtalt ainult osalemise peale, et nendest sarjadest osa võtta, sõidukulud, hotellid, kohtunikud. Ja no me peame kompromissi tegema, et meil ei ole nii, et peatreener läheb kontrisse, ütleb, ma tean seda mängijat ja mind ei huvita. Meil on alati siuke käib kombineerimine, et mitte midagi teha, see on reaalses, me ei saa sinna mitte midagi teha. Kuule, aga 500 euro eest kuust ei saagi ühtegi mängijat endale. No paneme äkki Gregori raha otsa. Aga ikkagi sellise raha, sest ma ei ole veel näinud sellist mängid, keda me iaalis tahak. Tegelikult on häid mängijaid olemas sellise raha eest ka, aga ma iaalis otsiks natuke teist tüüpi. Aga fakt on see, et me ei saa väga kaua oodata
ja kui lihtsalt me ei leia sellist tüüpi, nagu ma enam vähem nagu ootaksin, siis me lihtsalt peame võtma mängija, kellel on muid häid omadusi ja lihtsalt natuke oma rünnaku plaan üle vaadata, mis ei ole hooaja keskel kõige lihtsam tegu, arvates mängude arvu. Siin paar mängu lõppu on ära läinud, aga üldiselt ma arvan ikkagi, et rahvas võiks nagu rahul olla. Me ei ole halba mängu näidanud, jäänud ühe või teise asja taha. Mõni võit siin rohkem võiks isegi olla, aga seis ju lausa ideaali lähedane. Aga ma ütlen, et tähtsin ikkagi see, et rahvas läheb koju ja võib kiruda nagu sõtsid treenerit, kui treener kaotab. Eks? Aga laias laastus mänguga ikkagi pinge lõpuni ja nii edasi, et see on nagu väga tähtis nii sponsortele, juhtkonnale kui ka meile kõigile siin võistkonna sees. Skeele olevat esimeses mängus Türgist, tema agendis on visanud 20 punkti ja annud 9 resultatiivselt söötu, et ilusad numbrid. Hea treener on teda hästi treeninud siin, et ta ongi väga heaks mängijaks saanud. Kui Eurokapi turniiril on Kalev Cramol edasipääsuvõimalused kadunud, siis VTB ühisliigas annaks üht-teist veel välja võluda. Juba pühapäeval kohtub Cramo turniiritabelit silmas pidades väga tähtsas mängus Krasnojarski Jeniseiga. Kel vähegi mahti, seadke sammud Saku Suurhalli poole ja toetage omasid. Basket TV tõmbab tänaseks otsad kokku ning soovib kõigile häid korvpallielamusi. Ja siis tead, kui ma märkaks, et ma olen lausa hakkas.